Straeon o'r Beibl, Dduw'n anfon yr Ysbryd Glân. Dyma'r apostolion. Helo! Daru nhw'n dilyn Iesu tra oedd o ar y ddeiar cyn iddo fynd i'r nefoedd. Dywedodd wrthyn nhw i aros yn Jerusalem nes byddai Dduw yn anfon yr hodd oedd o wedi addo. Ble chi? Wedi Iesu wedi'r nefoedd, arhosodd yr apostolion yn Jerusalem gyda'r bobl eraill oedd wedi credu iddo. Un diwrnod mi oedd wedi dod at ei gilydd pan ddaeth sŵn o'r le fel storm o wynt. Wow! Yna, dangosodd rhywbeth fflamau yn setlo ar bob un ohonynt a llanwyd hwy ar Ysbryd Glân. Rhoddodd yr ysbryd y ddawn i siarad mewn ieithoedd gwahanol ac felly dyma nhw'n dechrau siarad. Ar y pryd roedd Iddewon o'r holl genhedloedd wedi dod i Jerusalem a ddaru nhw glywed y sŵn mawr. Dyma nhw'n rhuthro i weld beth oedd yno. Beth sy'n mynd ymlaen? Mi oedden nhw'n rhyfeddu wrth glywed yr rhai oedd wedi credu yn siarad yn eu ieithoedd nhw. Hei, ti'n clywed hyn? Mi oedden nhw'n gofyn, sut allan fod mae'r bobl yma o Galilea, ond da ni'n ei clywed yn siarad yn ein ieithoedd ni am y pethau gwych mae Duw di'n gwneud. Ydy ystyn hyn? Nhw'n chibwt! Doedd pawb yn y gorau ddim yn credu fod yn wyrth. Mi oedden nhw'n meddwl bod y credu'n wir yn ymwyn yn ond. Yna, camodd Pedr ymlaen a chodi ei lais. Hei, chi gyd! Gwrandewch yn ofalus. Dywedodd nad oedd nhw'n ymwyn yn ond, ond mae gwaith Duw oedd hyn. Atgoffodd nhw fod Duw wedi dweud amser maith yn ôl y byddai hyn yn digwydd. Esboniodd sut oedd Iesu wedi cael ei groesoelio ac wedi godi nôl yn fyw fel oedd Duw wedi addo. Dywedodd fod Iesu nawr yn y nefoedd a bod Duw yn rhoi'r Ysbryd Glân yn ôl i addewid. Newidiodd geiriau Pedr feddwl yr rhai oedd yn gwrando a gofynnwyd iddo beth sy'n rhaid i ni ei wneud. Atebodd Pedr, rhaid i chi edifarhau o'ch pechodau troi at Dduw a chewch bedyddion enw Iesu Grist mwyn i chi gael maddeuant. Gewch yr Ysbryd Glân yn rhodd. Waw! Cariodd Pedr yn ei flaen i bregethu am amser hir ac fe fedyddiwyd yr rhai agredodd yn Iesu. Y dydd hwnnw ychwanegwyd 3,000 o bobl at yr eglwys. Yna dysgodd yr rhai gredodd gan yr apostolion a'i wneud. Hei! Mi oedden nhw'n cyfarfod â'i gilydd mewn cymdeithas yn cydfwyta chydweddio. Mi oedden nhw'n cael eu rhyfeddu wrth weld yr apostolion yn cyflawni gweithiau rhyfeddodau. Pawb oedd yn credu yn cyfarfod mewn un lle ac yn rhannu popeth. Dyma ti, camera hwn. O, diolch. Gan helpu'r rhai llawn. O, diolch o fawr. Oli bob dydd yn y deml, cyfarfod mewn tai i gael swper yr arglwydd, rhannu prydau mewn llawenydd gan folni'r Duw am rhai cwmni gilydd, a phob dydd roedd Duw yn ychwanegu'r rhagor i'w cymdeithas.